Halo semua, so pada kali ini saya akan mengungsikan kepada Anda suatu info yang penting terutama kepada Anda sebagai YouTuber ataupun kepada Anda yang suka untuk editing video. Info yang saya akan kongsikan hari ini adalah suatu website yang Anda boleh akses untuk mendownload sound effect bagi video Anda. Sound effect ini seperti audio tambahan dalam video Anda, contohnya bunyi angin, bunyi binatang, bunyi orang ketawa, dan sebagainya. Anda boleh menggunakan sound effect ini bagi membuatkan video Anda kelihatan lebih menarik lagi. So, pada kali ini saya akan mengungsikan satu website yang Anda boleh download dan Anda boleh gunakannya secara percuma untuk video Anda. Anda masuk dalam website ini, jobsplat.com, di dalam Google Chrome Anda. Setelah itu Anda akan dibawa ke bagian ini. Sekiranya Anda klik bagian free sound effect ini, Anda akan melihat pelbagai kategori sound effect yang Anda boleh download dan Anda boleh gunakan. Oke, contohnya bagian animals, bells, cartoon, emergency. Oke, Anda boleh melihatnya sendiri. Contohnya saya akan menggunakan sound effect untuk orang yang batuk. Oke, saya akan klik kategori ini dan Anda boleh klik play ini untuk mendengar bunyi tersebut. Oke, sebelum itu Anda perlu register account secara percuma terlebih dahulu ya. So, selepas Anda sudah buat account pre-basic, baru Anda boleh download. Contohnya saya klik button ini untuk download dan Anda akan melihat button ini. So, Anda boleh download. Oke, untuk cara penggunaan sound effect dalam ini, pastikan Anda menyertakan description ini di dalam video YouTube Anda. Oke, di antara ketiga ini. So, itu saja info pada kali ini. Saya harap Anda dapat info yang baru dan jangan lupa untuk like, subscribe, dan tekan tombol lonceng agar Anda tidak ketinggalan dengan info dan tips-tips terkini daripada channel ini. Anda memang terbaik dan kita jumpa di topik yang lain.